más adelante esté nevando todavía, y las condiciones que tenemos ahora son estas. Realmente, como ustedes pueden observar, mucha nieve, el blizzard hace que uno no pueda ver muy bien, así que mucho cuidado a las personas que están manejando, que salen, que van a poder salir y llegar a sus trabajos. Sin embargo, se recomienda de que por favor se mantengan en casa. Son las reglas que ha dado el alcalde de la ciudad de Nueva York, así que si salen y salen a paliar nieve, tomen algo caliente,